أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال رضي الله عنه. Adapun yang harus pada Allah Ta'ala, maka adalah itu satu jua, yaitu فعل كل ممكن أو تركه, artinya membuat akan segala mungkin atau meninggalakan dia. Kembali kita membahas supaya tambah paham bahwa gawian Allah Ta'ala atau perbuatan Allah Ta'ala itu adalah harus. Artinya, bulih manggawi sidin, bulih kada. Artinya lagi, sidin itu manggawi apapun tasarah sidin. Kada kawa dipaksa-paksa, kada kawa ditapal-tapal. Bila sidin handak manggawi, sampai masanya jadi. Bila sidin kada handak manggawi, kada akan ada. Maka, ada dan tiadanya sesuatu itu memang kahandak daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kahandak Allah ini kita kada tahu. Cuma katahuannya pas nampak digawiakan oleh sidin. Jangankan kahandak Allah yang kadada ciri sama sakali, nang ada ciri gin dahanu balum yakin jua lagi. Mun kada mancungul dulu perbuatan Tuhannya. Bayi tuh dalam kandungan tuh kawa ditelaah sudah. Lalaki kah, bibini kah, wadam kah? Ada bayangan sudah. Tapi kada wani jua lagi mamastii. Mun kada mancungul dulu ngiak-ngiaknya, hanyar tahu nang dikahandaki Tuhan tu nang ini, lalaki atau bibini. Ada tu sudah bayangan. Sampai kadang-kadang tetipu, dikira lelaki, kenapa nang lahir bibini? Sekalinya teitihi tangking pusat. Jadi dikira lelaki, sekalinya napa? Bibini. Ini ada nih bayangan sudah. Nah, Belum lagi orang itu berjodoh, belum ada suami dari orang itu, Allah sudah menghendaki rahim itu nanti bakal melahirkan berapa anak, laki-lakinya berapa, bini-bininya berapa. Kita kada tahu apa nang dikehendaki oleh Allah, kecuali bila Tuhan manggawiakannya. Jaka bahasa tu, kalisi tu kita kada kawa melihat lagi. Gambar siapa nih nih? Imbah sudah dibasuh, hanyar, sakalinya gambar mamarina sorang. Waktu kalisi tu tating-tating ngintu nah. Kada kawa melihat lagi, kada kawa maminandui lawan yakinnya. Tapi imbah sudah dibasuh, nah, hanyar tahu, oh, ini. Nah, Tuhan maolah apapun itu tasarah sidin. Nah, tinggal kita orang-orang yang sudah beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sudah meyakini bahwa Allah Ta'ala itu Tuhannya kita. Hendaklah, satu tadi, sifat Tuhan yang harus itu satu. Artinya, yang harus ini ialah bulih menggawi, bulih napa? Kada. Kalau ditakuni urang, gawian Tuhan tu kayapa gerang? Jawabannya harus. Apa arti harus? Bulih menggawi, bulih kada. Bulih menyugihakan, bulih kada. Bulih menggaringakan, bulih kada. Sidin ini punya hak, tasarah sidin. Paham nggak? Nah, satu, kita yakin bahwa gawian sidin ini harus. Kedua, kita yakin bahwa sidin begawi itu kada tergantung apa-apa, kada tergantung siapa-siapa. Sudah kalau diterangkan minggu semalam. Kada ingat lagi guru aja. Jadi, kalau pang Tuhan memerlukan mendung kah hanyar kawa meolah hujan, kada. Kalau pang Tuhan beolah laki lawan bini dulu hanyar kawa beolah manusia, kada. Nabi Adam tu pang kadada laki, kadada bini, artinya uma kadada, abah dada, jadi ai sidin. Kada harus dulu ada laki, ada bini, Nabi Isa tu pang kada baabah. Nah, ada nang umum ni, ada abah, ada uma. Artinya, nang sering Tuhan lakuakan itu baabah, bauma. Ada ai Tuhan membuktiakan sidin tu bisa, Nabi Isa. Ada ai Tuhan membuktiakan sidin tu bisa, Nabi Adam. Cuma itu jarang dilihatakan sidin. Karena itu di luar akal. Ini nang main akal aja supaya iman tu lakas masuk. Bahwa ada laki, ada bini, batianan. Imbah nikah, lahir bayi, nang maulahnya nitu adalah Allah. Paham? Jelas? Sidin maolah tadi kada mahajatakan laki, kada mahajatakan bini. Mana buktinya, jar? Ya, kenyataannya baabah bauma dulu hanyar ada anak. Nabi Isa buktinya. Nabi Adam buktinya bahwa Tuhan kada bergantung dengan siapa-siapa. Itulah Tuhan yang kita kenal sebagai urang nang kita sembah. Jadi jangan tetipu lawan ada laki, ada bini. Oh, berarti Tuhan tu jar kada kawa baulah anak mun kadada laki, kadada bini. Jangan tetipu. Kita pinandu banar lawan Tuhan nang kita sembah ini, sidin kada berhajat, kada bergantung lawan laki dan bini. Maolah apa? Maolah anak. Tapi Sidin memang menghendaki jalannya lahir manusia ada laki, ada bini, nyaman sedikit memaham. Ya lah, ada laki, ada bini. Kita ini kanyang bukan dengan nasi, ya, tapi kita kanyang karena Allah yang menganyangakan. Amun makan nasi misalnya sakawah, sakawah habis, Tuhan kada handak menganyangakan, kanyang lah? Kada. Biar kada sing makanan, Tuhan handak manganyangakan, kuasa lah? Buktinya malaikat. Kada suah tadangar malaikat ka warung. Iya kan? Batutukar nih. Malaikat Jibril kelaparan, nukar ka warung, makan sate lima cucuk nih, lawan soto. Kada suah. Batu tahutang lah pulang. Dah kada suah Jibril, Mikail, Israfil. Hidup ai buhannya tu sampai wahini. Kada benanasian, kada bajajagungan, kada bamamakanan. Artinya Tuhan kalau handak memanjangkan umur seseorang tidak memerlukan makanan. Kawa, buktinya ada malaikat. Nah, di kalangan manusia Tuhan baolah bahwa inya handak bila memanjangkan umur, perjalanannya adalah banasi, babanyu, makan. Seandainya kada makan pang jar, ujar kita unda pinandu, bilanya kita nih kada makan, mun Tuhan masih lagi mahidupakan kita, hidup kita. Cuma Tuhan itu mahandaki, manyuruh makan lawan minum, bukan karena handak supaya jangan mati, sebatas disuruh Allah. Jelas kah? Ya, semalam julun minggu tadi, jangan ada baucap, unda bila kada makan obat mati jar. Nang kaya model obat nang menyembuhakan. Amun nang kaya itu guru ai jar, baik paraya baobat, luput pulang. Ai kaya itu kaya apa nang bujurnya guru jar, baobat tapi sebatas disuruh Tuhan. Ampih ataupun kada, al-jaizu fi haqqihi ta'ala huwa fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu ala wifqil iradah. Sembuh ataupun kada itu yaitu harus bagi Allah. Boleh menyembuhakan, boleh kada. Lalu obat diminum, doa diucap. Nukar obat kada kawa, jangan putus asa. Karena Tuhan menyembuhkan penyakit kita, biar kita kada kawa nukar obat, kawa ai sidin menyembuhakan. Tasbih diputar, baca salawat, baca istighfar, baca doa. Amun mati jua, dasar pahinakan habis. Ya lah, itu kalau iktikad kita ahlus sunnah wal, iya kah? Penyakit kada mamatii. Datang di mana penyakit mamatii? Inya kada kawa bahinak banar, ha? Jelas? Nah, itu dua sudah. Pertama, sidin harus. Kedua, sidin itu begawi kada tergantung apa-apa, kada tergantung. Sudah ulun jelasakan sejelas-jelasnya. Sampai kita kenapa harus beurut, sebatas disuruh Tuhan. Bukan Tuhan begantung lawan tukang urut, tapi Tuhan menyuruh kita beurut. Ya. Nomor tiga, kita hendaklah belajar sedikit demi sedikit. Sedikit demi sedikit, maklumlah ngaran gin belajar. Nang ngaran belajar tu lah dahanu gugur. Ngaran gin belajar kaya apa? Urang basapida tu belajar. Dahanu paguruan lah nang diranjahnya. Ngaran gin belajar, kada kawa ai. Nang ngaran lingsak lingkuhut tu wajar. Nang ngaran dahanu ban sapida tu pingkur delapan angkanya, wajar. Ngaran gin napa? Belajar. belajar untuk memahami dua gawian Tuhan tadi. Karena gawian Tuhan tu berlawanan, nikmat lawan apa? Bala. Bujur kah? Kada nikmat belawasan, wayah-wayah napa? Bala. Kada sehat belawasan, wayah-wayah napa? Kada garing belawasan, wayah-wayah napa? Sehat. Ya lah. 2 hari mariap dingin, isuk harinya makan soto am sudah sidin. Nah, asal makan soto, rajin makan nyaman, apa semenyaan, imbah itu tang liur pahit ha. Garing ke sidin. Nah, kada belawasan hidup, napa? Mati. Seandainya pian soronganan hidup di alam semesta ini, urang matian, kamana ma-SMS? Menelepon kamana? Kaya itu lah. Ya. Nah, dua gawian ini kita belajar sedikit memahami dan memahami. Oleh karena itu, Datu Kalampayan memberikan pelajaran kepada murid-muridnya, di antaranya agar supaya mengamalkan husnudzan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan husnudzan ini, orang selalu parak dengan Allah. Dan parak dengan Allah ini adalah tujuan hidup seluruh manusia. Bahasa Banjarnya mintu aja nah. Lawan Tuhan ni dimapa yu jangan bahual. Mintu aja hidup ni. Amun tahual jangan. Karena bila tahual Tuhan, kamana bukah? Nang kaya apa yu caranya lawan Tuhan ni nda jangan tahual. Maka sidin ni bakalakuan wayah mambari napa? Nikmat, wayah mambari napa? Bala. Wayah manyehatakan, wayah napa? Nah, sidin tu kaitu am sudah. Tu sidin. Nang kita kenal sebagai Tuhan kaya itu sidin. Nah, kayapa yu supaya kita ni jangan bahual lawan si sidin ni nih? Maka bila tahual, apalagi sampai tabawa mati hual kada bataguran lawan Tuhan, matinya su'ul khatimah. Kada bataguran pang ngarannya, gurunum, gurunum. Handak guring lawan laki. Makan abahnya jar. Waluh, tia waluh nang kita makan. Kada mangarti jua jar. Kita sudah macam-macam baganti usaha. Mulai bajual kayu, bajual dapur, bajual napa, panci. Imbah tu bajual kalutuk pulang. Ini kena bajual baju pulang. Kada tapi mau bahasil. Urang bahasilan barataan. Kita ni ya kada kaya urang. Jangankan mobil, kandaraan kada kawa nukar. Jangan kandaraan, sapida kada kawa ditukari. Rumah manyiwa lagi jar. Umur kita ni sudah 50 tahun. Asa jauh pang kemungkinan sugih. Gurunum, gurunum. Ni bahual nih. Ni bahual nih. Tabawa sifat bahual ni ke Tuhan, ke mati. Artinya bahual tu manyalahakan tu. Mun kada balajar dasar kaitu jua ai. Tagarunumi leh. Nasib, oh nasib, jar. Kapan semua ini baakhir? Wah. Berat gunung berat lagi nang kusandang. Oh iya. Kaya suah sakulah maingkuti gunung sampai baucap kaya itu tuh. Aku bagaikan orang di tengah laut, ya. Diombang-ambingkan gelombang, hiu pun tawaf mangulilingi. Oh my, sadisnya hidup. Udah gelombang gonol, hiu pulang tawaf. Iya. Derita di atas derita bujur. Seakan-akan demo lawan Tuhan. Nah, oleh karena itu, urang pahirian kada masuk surga. Nya bilanya sudah tahual lawan Tuhan telah, lalu mahiri ja lawan nang disayangi jar inya. Jar inya tu Tuhan sayang ka situ. Padahal lawan inya gin Tuhan sayang. Cuma inya kada malihat. Tuhan nih jar, kaitu modelnya teh. Nang itu dibari, ulun kada. Maulah kaitu jadi Tuhan jar. Kan kaitu kasarnya teh. Urang Tuhan ai bapikir, sambatnya kaitu. Mun di situ dibari, ulun bari jua. Kan kaya itu kasarnya tuh. Urang pahirian tuh kaitu lah. Urang pahirian tuh bila malihat urang nyaman, asa dikarokot dinosaurus. Itu lah. Hati ini nah asa kada nyaman. Inya kenapa jadi hiri? Karena kada ridha. Ya kah? Bila sudah kada ridha, tahual Tuhan. Iya nang tahual Tuhan tadi disalahakannya Tuhan mambari nitu. Padahal nang itu dibari sugih belum tentu pian berhasil menyukuri. Cuma urang pahirian ni buta kakap, hantam baramuk. Padahal nang dijulung Tuhan sorang miskin neh tabagus buat sorang. Cuma sorang kada paham. Ada anak pian umurnya 12 tahun maminjam lading, pian julung. Ada umur anak baru 5 tahun maminjam lading, pian julung laladingan. Bukan karena membedakan, tapi memang kaya itu kasih sayang pian. Nang 5 tahun ni julung lading. Sayang lah pian? Kada. Nang 12 tahun nitu pian julungi lading, kada papa, inya bisa maingkuti. Amun nang 5 tahun ni pian julungi lading jua, amun orang tu belum kawa sugih, dijulung Tuhan sugih, tu kada nikmat, istidraj ngarannya. Iya kah? Istidraj. Balum mampu sugih, dijulungi Tuhan sugih, itu istidraj. Urang diistidraj dihirii lah. Jangan jua disambat. Karena bila manyambat, hiri jua pulang. Inya tahulah. Tuh nah. Itu dilanjur aja bungulainya. Jadi dihapaknya urang itu bahwa nitu dilanjur, bahwa nitu diistidraj. Urang pahirian ni pian ingga katuju mahapak. Jadi katuhukannya ya muhanya hapak sa. Kada bacahaya lalu muha, kanapa gerang aur manyambati urang. Kurus sambatnya, lamak sambatnya. Sugih sambatnya, miskin maginnya. Urang tu sugih. Sugih napa ngitu jar bagaduhan tuyul. Hah? Pahirian. Bilanya pian tu ada bisi pahirian, dingsanak pian sangiti. Sadarah. Kanapa mahirii dingsanak? Oleh karena itu, urang hiri tahual Tuhan. Urang tahual Tuhan kada masuk surga. Surga ampun Tuhan, pian hual ka mana guring? Rumah di akhirat rumah Tuhan nang dijulung Tuhan. Pian mahual ampun rumah. Jadi pian rayu gin supaya Tuhan manyewaakan kada diherani Tuhan, apalagi minta. Menyewa gin kada diherani Tuhan. Mun pahirian, urang pahirian tu Tuhan dihualnya. Melihat urang bungas sangkal. Kanapa gerang? Tuhan salah apa garang ulun ni jadi lahir sebagai manusia hitam gelap gulita? Kanapa? Emangnya kita kada menyadari gelap gulita itu pun nikmat? Warna jua tah. Masalahnya kan putih tu jaka kada tahu di hirang, kada tahu di putih. Antara putih dan hirang itu sebenarnya saling bantu membantu. Jaka kadada hirang, kadada sambatan putih. Jaka kadada putih, kadada sambatan hirang. Digabung dua lalu sempurna ai, hitam putih, ya TV bahari. Kanapa jadi nang hirang mairihi nang putih, nang putih manyambati nang hirang? Dahanu hirang tu belum tentu jua hina, putih belum tentu jua mulia. pahirian. Di antara murid nih 100 ikung, seikung aja nang dipandiri guru kiri. Nang 99 nih. Kenapa jadi guru nih memandiri seikung ini jar? Unda nih murid sidin jua. Hang, pahiriannya. Kada guru tuh jar urang bapikir. Bapikir apa gerang? Sahabat Nabi berapa nang terkenal? Ampat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu anhu dan yang lainnya. Nah, kenapa nang itu nang pina taparak itu pang sudah anugerah Allah kada kawa ai. Nang lain mahiri lah kadada, sahabat Nabi kadada bahiri-hirian. Babinian nah. Dingsanak pian kawa nukar galang asa dikerokot bidawang. Mbah tu dingsanak pian nukar pulangnya rumah asa dikerokot dinosaurus. Isuk-isuk hari nukar pulang mobil mewah asa dikerokot agaman. Hantu. Padahal jaka inya tahu nang ngaran dingsanak tadi nukar amas behutang, nukar rumah kredit, nukar mobil kredit. Jaka inya tahu tuh, baapa mehiri? Malam siang di utaknya ni utang ja. Guring kada kakaruan walaupun menyupir mobil. Walaupun beisi rumah, rumah nang gonol kadada dinikmati, kenapa? Utang. Padahal inya beisi rumah 5 kali 4 aja. Cuma utaknya kada bapikir utang. Guring di mana aja, mulai tabirangkang, tatilungkup, tahereng, nang mahiri tadi nyaman. Seharusnya nang dihiri itu nang nini. Kenapa nini mahiri kai? Jaka mau bapikir. Hah? Nang 5 kali 4 aja nih rumah guring, uma ngaran inya nah, basandar di tawing gin guring. Ini ditilam alga sudah. Gugulingnya nyaman, AC-nya hidup, nah, tumbang tumbalik. Stumat melihati ke almanak. Kredit sampai. Nyaman lah guring kayak itu. Kada nyaman. Nitulah nang dihiri. Handak kaya itulah pian. Bebungulan. Hakun lah sugih kaya itu. Kada harapan. Nah, coba mun mahiri urang tu jadiam. Pertama nang dihiri itu urang beilmu. Supaya arti hiri di sini handak menurut, bukan handak mengalahakan. Mudahan di kita aku beilmu. Nang kadua, sugih pamurah. Amun sugih engken jangan jua. Sugih tapi engken, nang bungul tu miskin engken nang pulang. Kita mungkin bisa melihat orang nyaman, tapi urang tu kada tahu apa nang disandangnya. Para nabi, para wali, mungkin kita bisa berkata beliau bisa tersenyum dengan lapangnya, tapi apa yang mereka sandang kita kada tahu. Sedangkan iman itu dicoba dan diuji, sekadar keimanan, bala itu turun. Bila urang tu kada sing dapatan bala, berarti imannya tipis. Bila iman tu begonol, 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 maka bala tu begonol, begonol jua. Nah, jaka bala-bala nang dapat, turuti bahari, wadai mari, atau balaki, kawin, ini bala. Nah, ini dasar dulu kita handak belajar bunyi makrifat lawan Allah Ta'ala, bunyi pinandu lawan Allah Ta'ala. Urang pinandu tu paham, urang pinandu tu mangar. Asal ja pinandu. Nah, ciri pinandu mangarti. Nah, mencoba kita belajar sifat 20 di pembahasan sifat yang harus. Satu tadi sudah, Tuhan itu harus, berbuat harus kada. Dan sidin itu begawinya kada tergantung apa-apa, kada tergantung siapa-siapa. Nang ketiga, belajar. Kita mencoba, ngaran gin belajar, memahami dua gawian Tuhan yang mungkin singgah dalam hidup kita. Kalah dibari Tuhan sehat, kadang-kadang dibari Tuhan apa? Garing. Mampukah kita makrifat kepada Allah? Orang mungkin mudah berkata, "Aku kawa makrifat," tapi tes dulu, nya harus bebukti. Ya lah, mun kadada bukti kada diterima. Sa'labah dengan mudahnya di zaman Rasul berkata, "Ulun harus sugih." Tapi manakala sugih, mana buktinya? Datang ke tuan guru, "Guru, doakan ulun berhasil, sugih. Pokoknya bilanya ulun berhasil, sugih, tenang aja pian." Bak dangar habar berhasil, ujungan sudah sampai setriliun. Dasar tenang inya. Tenang bujuran, kasincungulan nih. Ada lagi ha. Hah? Ya? Mula-mula datang tu nahap ulun kena guru ai bari pian sini munnya berhasil. Ulun handak bejual utas harganya 3 miliar. Kena ulun bari pian 500 juta bunyinya. Balum, duitnya balum. Pang duit 3 M di tangan. Lo bapikir eh, ka rumah guru membari. Kada ke rumah guru, tiada janji. Iya nang lalu indah ke rumah. Kenapa? Indah tadi pang. Nyata kada ditakuni guru. Kena wayah bangkrut hanyar datang. Yang 3 M tadi dibunguli urang. Datang rumah guru. Apa habar jar sidin. Ya tu guru ai. Ulun ni kada baadab am lawan pian. Semalam waktu berhasil tu ulun ada pang taucap tu mendengaran tadi pang, jujur aja pang mengakui kasian. Cuma sudah melacong duitnya. Mbah tu pang nya nang guru, ya doakan ai pulang. Doakan supaya ulun ni nah berhasil pulang. Jadi jar nang guru, kupikir ikam ni bagus kada berhasil. Karena bila berhasil ikam jauh dari aku. Jauh ikam dari aku, ke majelis kada tapi turun, menuntut ilmu kada tapi hadir, sembahyang kada tapi tegawi. Jadi bagus ini nah ulit-ulit lawan aku. Jadi betakun agama, betakun anu. Kada kaitu pang guru ai jar. Ulun sekali ini bejanji nah, apabila ulun berhasil ulun ingat lawan pian. Kan mudah mun kadada bukti. Ya kada. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia itu mengira cukup dengan iman di mulut dia berkata tanpa ada ujian yang harus membuktikan kebenaran ucapannya? Buktikan dulu. Nah, buktinya urang makrifat dan imannya sempurna mangarti. Nah, kita ni masih balum jujur kita mengakui. Wayahnya nikmat kita kada keganangan lawan Tuhan, menyumbang kada tapi kakaruan. Lewat celengan. Duit ni berhasil banyak, ujungan banyak, lewat celengan, celengi ai jua. Jadi celengan lewat, celengi jua. Atau membuat jua nang enting tong. Berapa tuh ya? Paling kencang 1000. Yalah, 5000 lah. Wahini nang duit pacah tuh. Enting tong, pina racap nih. Ting, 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 ting. 100 rupiah. Buatnya 10 buting. Ya 1000 jua. Bunyinya makam nang kaya guntur petir halilintar. Ya Rasulullah. Engken mana sugih. Galang pian sampai ka siku. Mun dipakai, tapi andaknya di lemari. Pian gilirakan tiap minggu. Ya kalo, saruan ka sana ka situ. Pas kuitan garing handak minta bantu. Nah, hadang lu malah. Ulun istiharah dulu. Baapa baistiharah? Tuhan handak mamadahakan lawan kita, kita tu masih engken. Madahkan banar ai jar Tuhan. Nyawa sendiri nang marasa, kada perlu unda basiwara. Nyawa nang marasa. Mudahan ni nang barataan ni jangan ada nang engkennya. Tapi ulun lihat apa jua nang diengkenakan. Duitnya dede. Apa jua nang diengkenakan, duitnya dada. Ni galang nih, jadi ada kuitan garing. Jual. Ambil sabuting, nang nyata dulu kada tapi barat tangan. Mamirik acan kada barat, tapi ngalih ai. Kena unda jar bilanya ada duit nang bantu urang. Mana nih kuitan garing nih? Ayo, buktikan pang. Kada usah urang di sabalah rumah, kada usah urang di kampung. Ni kuitan. Ada ja guru ai dingsanak tuha nang masih sugih lagi, jadi ulun badudi-dudi ja. Han. Engken. Urang baduduhuluan lagi aturannya. Siapa baduhulu itu nang untung. Kaka tuha tabarungan kadada duit, duhului. Karena membaiki kuitan gonol pahalanya, jaka kawa tu belanjaan. Siapa nang baduhulu itu nang menang. Ini kada hakun aja bakal kalah. Tapi kena bila handak masuk surga baduduhulu ta. Dalam masuk surga baduduhulu ta. Dingsanak tuha nih baduhulu masuk lah, dibalapnya, digipaknya. Nyawa badudi jar. Inya nang handak masuk baduhulu, jar Tuhan, nyawa kada kawa. Nyawa dasar lambat bahari bagawi kebaikan. Nah, imbah sudah di akhirat hanya manyasal. Napa dah lagi? Ada urang miskin di higa rumah, duit kita misalnya setriliun. Misal, menyambat jua. Pengalihnya menyambat haja. Julung pang 100 juta lawan inya nih. Tang julung. Nah, kaya anu ada ja nang lain jar. Hakun ka pian, ni tampulu pian nah nang ampunnya kebaikan ni, kanapa urang lain? Ni misal, amas di muka pian sini nah, 5 kilo. Bebas siapapun handak maambil, apa yo nang terjadi? Nang terjadi apa? Barabut. Ni nah di muka sini nah bisa ulun nang baduhulu maambil. Ya kalo? Adalah urang bapikir mintu nah. Biar ha nang lain gin dulu jar. Adalah. Kada coba adalah. Pasti napa? Satu, ya. Dua, balum tuntung tiga, hilang dah amasnya nih. Barabut kada? Ada urang miskin kaya amas tadi. Kanapa jadi badudi-dudi? Ni kasempatan ni barabut amas, larang pada amas surga. Tapi ya manusia, engken tu kada kawa disambunyiakan. Hakun bakunyung ka Pasar Baru, ya Allah. Baojek 5.000, bakalutuk dua satangah, bakunyung mambawa kantongan palastik. Intinya indah kaluar duit. Ini ni nang dibunguli duit nih. Nukar sapida, banyu dalam, sapida diangkat, sorang bahayau. Jaka di apa? Ditunggang, biar ha sapida basah. Memang sapida sagan apa? Sorang menyelamatakan diri dari basah. Ni kada, diangkat sapida. Bajalan nah bahayau, nah bahahar. Nah bahahar. Kalu pina tajajak lubak nih. Ahar, ahar. Hah, sapida nang diingkuti, mbah sampai ka karing hanyar diturunakan, hanyar ditunggang, jadi ja sapida bungul. Hakun tajajak papaci, mun hakun tajajak papaci, basandal indah. Banyu dalam nih. Sandal nih, maka sandal nih sagan manahani luka, kana batu, macam-macam ai kalo. Mamacul sandal. Aduh, berarti bedarah. Hakun. Jaka ranjahakan sandal tu. Biar inya rabit, inya jua nang rabit. Ya Allah, hakun sandal kah rabit, hakun batis kah rabit? Hakun batis. Buktinya maangkat. Kanapa jadi sayang banar? Ini darurat nih. Mbah jalan lain kadida, paksa ai jalan sini. Tapi pian kada kaitu pinanya. Memang kada sing sandalan turun. Ini dasar yang ulun selipkan begamat dulu, bahwasanya supaya kita bisa mengerti lawan Allah Ta'ala, jangan ada hiri di dalam hati. Supaya jangan hiri, di antaranya ja nang logikanya ja, balum nang kisah dalamnya nih, nang logika ja. Baapa mehiri urang nang takaridit tadi? Baapa mehiri urang nang tahutang tadi? Rumahnya gonol tapi karidit. Maka beritanya 3 bulan lagi bila kada bayar napa? Disita urang. Itulah nang kita hirii. Berarti rumah kita nang 5 kali 4 ni tabagus pada nitu. Rumah nang 5 kali 4 ni siapa nang manyita? Nang manyita siapa? Han ini kita nih. Dahanu melihat urang acara hari Ahad pangantinan, ya nang baucap tu, uma jar bajunya bagus-bagus, sakalinya manyiwa. Manyiwa ni pulang jaka pang bayar kada bayar. Ada pian ni bujur baju kain galapung tapi anu kada bahutang, manyiwa kada. Uma gampang ha baju nang murahan tu imbah digusuk. Gusukan kadada guru ai jar. Andak di bawah tilam sawat saminggu. Rata am inya. Pang bahari tu bilanya tapih handak digusuk. Lipat urang. Di bawah tilam mbah tu hari Jumahat handak ka masigit tu napa ada lagi. Nah, rapi banar kadada bagugusukan. Kada kawa manggusuk misalnya. Baapa mihiri. Mehiri urang nang galang sampai ke siku, ih, sakalinya ketahuan imitasi, han babungulan. Guring kada kakaruan, makan kada kakaruan, nang dihirii makam guring banar. Pian ada kalabihan, dahanu labih pian pada urang. Bujuran tah. Cuma kita ni kada pandai malihati, lalu tatipu. Tatipu lalu kada pandai mendekati Allah. Lalu tahual lawan Tuhan, timbul hiri, lalu baucap, "Tuhan, kanapa pian kaitu lawan urang, lawan ulun kaya ini? Kanapa pian itu ka situ nyaman, ka ulun kada?" Bukan begitu katanya Allah. "Idza ahabballahu abdan ibtalah." Bila Tuhan itu ingin jatuh cinta kepada seseorang, Allah akan datangkan musibah dan bala, hartanya, ya, garing. Supaya apa? Babulik lawan Tuhan. Nang tadi tu gara-gara kada sing duitan nang datang ka tuan guru. Imbah baduit pang. Tapi kita lihat lagi. Nang, maaf pang lah, Ini nang bebinian-bebinian nih datangan ke majelis guru-guru. Kenapa? Kepala sakit, hati pusang. Datangan ke majelis. Unda nyawa jar bila turun ke majelis tu asa tanang hati unda. Jadi nang datangan ni buhan pamusangan. Artinya toh nang banyak terjadi. Kenapa jadi pusang itu menarik ke majelis? Berarti pusang tu jadi kawan pian. Jakanya pian kada pusang. Kan lah Tuhan menarik urang tu dengan bala ajaib jua. Tuhan menarik urang, enggak urang itu jatuh cinta sama Tuhan, Tuhan jatuh cinta. Itu napa? Bala dan musibah. Apabila Allah mencintai kepada seseorang itu, Allah pun berkata kepada Jibril alaihi salam, "Wahai Jibril, aku jatuh cinta kepada si Fulan bin si Fulan." Maka Jibril pun mengetahui bahwa itu orang kekasih Allah. Lalu Allah menyuruh Jibril, "Hai Jibril, sebarluaskan pengumuman bahwa aku mencintai seseorang itu hingga terkenal dan diketahui di khalayak ramai manusia." Lalu manusia pun banyak ketuju dan cinta kepada orang itu. Maka cintanya Allah itu nampak dan jelas di dalam Jibril. Jibril menyampaikan kepada ahli bumi, lalu ahli bumi pun mencintai dan menyayanginya. Apa amalan orang itu? Mangarti lawan gawian Tuhan. Jadi mun sunat Senin Kemis, Senin Kemis ya kada tantu. Senin Kemis, Senin Kemis puasa kada tantu. Banyaknya orang Senin Kamis pahirian. Kenapa ulun Tuhan Senayan Kamis puasa kada sing sugihan? Ada itu kada Senayan Kamis na puasa sugih ha. Pian ni bapilih Tuhan ai. Nang patuh tangah malam batahajud neh no, bangun jam 3 guring jam 4 subuh telayur. Nah. Ya, jam 3 bangun sampai subuh bewirid mulai dari sembahyang sunat wudhu, sembahyang taubat, sembahyang hajat, sembahyang ini, sembahyang itu. Tapi pahirian melihat orang nyaman asa dikerokot dinosaurus, baik membuang pahirian ni nah biar kada batahajud. Baik membuang pahirian ni nah biar kada Senin Kemis puasa. Kenapa? Ni nang menghalangi kita lawan Tuhan. Omong kawa pang guru jar, anu pahirian jangan, sembahyang anu sunat tahajud digawi, Senin Kemis digawi, itu pang nang bagusnya, tapi kawalah. Kita ambil nang kawa, nang muntungakan, napa nang muntungakan? Pahirian tu dibuangi dulu. Hati urang pahirian tu ikam rigat pada daging busuk. Ih. Sian urang pahirian ni, mati kada bahinak. Balum saatnya mati tu mati sudah inya. Urang pahirian sasak dada. Urang sasak dada tu anu nang timbul dari pahirian ya nang jantungnya kada tapi lawas aktif lalu handap umur. Apa sababnya? Pahirian. Urang pahirian tu kada mau panjang umur. Kadada tadangar urang pahirian tu hidup 2000 tahun tu kada tadangar. Nyaman jangan baapa mahirii ya lo. Nah, itu aja nah. Ini pakai akal, cuma contoh. Pian bisi anak. Ya lah. Anak itu muhanya kaya laki pian. Asa dikerokot dinosaurus ya. Bungul mana nih jar. Muha anak unda ni nah. Sama napa? Abahnya. Lalu mahirii. Aturannya jar sama napa? Sama soal. Padahal ni meneh siapa? Meneh pian lah. Maulah abahnya jadi bisi meneh. Mun pian kada bisi meneh datang di mana bayi lahir? Ya lah. Artinya ni kada perlu dihirii, ini hasil kerja sama. Ujungan laba. Ya lah. Bapa behirian. Ujar nang bini, bungul mana aja. Ujar nang laki pulang, ya kalo. Anaknya anak unda. Jadi jar nang bini, anak unda. Jadi jar nang laki, anak unda, cileti muhanya. Kalah lah pian, kada perlu kalah. Ini meneh siapa nih? Han, dimapa lagi ulun? Tornya kada boleh disambat nih. Ini supaya pian paham, artinya kada perlu bahiri. Kenapa orang miskin mehirii orang sugih, padahal kesugihannya itu kada menutup kemungkinan karena dirinya. Orang bejual baras itu kada boleh dihirii karena orang behumalah penyebab jadi baras itu ada. Jangan pernah sombong orang bejual baras lalu sugih. Tuh nang behuma diganang. Jaka kada nang behuma pang. Jaka kada mene nang behuma nih jadilah baras. Nang behuma aja lah. Banih tu diapa ngarannya? Dikatam. Kataman tu ada besi lah. Tukang besi pulang. Nang bacari ke atas gunung batu besi, lalu diulah besi, bahirang, balutung muhanya. Jaka kada nitu kawa lah mangatam. Dikatam banih. Nang ininya jadi ampas, nininya jadi baras. Dibuat ka mana? Ka karung. Karung siapa maulah? Ada pulang. Tukang karung. Nah, lalu baras tadi langsunglah jadi nasi. Dimasak dulu. Bantuan napa? Paling kada kayu. Kayu ada tukang puhun nang manabang pulang. Semenyaan itu nasi sabigi ni nah, berapa bantuan manusia nang datang dalam hidup kita nang kada bulih kita sambati, malah kita syukuri dan kita terima kasihi. Jaka kada tukang kayu kada jadi sabigi nasi ni nah. Jaka kada tukang panci, sabulukan ni kada jadi nasi nih. Nah, wahini sabulukan takada. Hen? Kayu takada. Baubah menjadi kumpur. Hilang kayu. Imbah nitu pulang, kumpur takada. Anu pulang, napa ngarannya, panci takada, baubah menjadi mek jigir. Nang bila nasi dibuat nang itu tinggal mangatik. Kena inya bapadah, masak, inya. Di mana inya bapadah, masak, inya. Babunyi, tik, ya. Bapadah tu inya ta. Itu bahasa inya. Nya kambing tu bahasanya embe, makan embe, minum embe, guring embe. Tapi inya papadaan inya paham. Ada mik gigir tadi, napa? Mijit gir, bunyinya tik, ya. Udah masak, inya. Ya lah. Buka bujuran. Ya lah. Ambil nasi. Han. Mijik jir ni siapa maulah? Ada pulang manusianya. Mijik jir ni bantuan siapa? Listrik. Listrik tu pulang ada pulang nang maulahnya. Datang di mana bahihirian, kita ni satu kelompok nang kada kawa dipisah-pisah. Sesugih-sugih urang masih harus hormat dengan tukang tabuk kubur. Kalu ai paling sugih manusia di Banjarmasin ini lawan tukang tabuk kubur mahina, hadang ja tukang tabuk kubur nyawa. Nyawa bila mati, bapatak nyawa soronganan situ. Jangan pernah menghina orang, jangan pernah menghirii dan menjelekkan orang. Jadi bila ada tukang tabuk kubur, "Assalamualaikum." Jadi tukang tabuk, "Salam." Udah rami kaya itu aja kada dong. Kenapa jadi kada ditagur? Tukang